Mets on vanem kui meie. Kui stepirahvas arvestab, kui mitu rohtu vana on inimene, siis metsarahvas arvestab, kui mitu inimpõlve vana on mets. Mets on meie looduse ja meie endi olemuse lahutamatu osa. Seetõttu on meil metsakohta rikkalik sõnavara, nagu põhjarahvastel on lume ja kõrberahvastel liivakohta. Nime on saanud puud, kõik võimalikud metsad ja puistud. Toome mõne näite. Nimede juures loeb vanus. Vanimad on teadagi põlismetsad ehk laaned. Tihedat ürgmetsa on nimetatud isegi kollimetsaks. Nad on saanud kaua ajatuultes mühada, varjata loomi ja linde. Nimed osutuvad puuliigile. Okaspuumetsadest tulevad silme ette männikud ja kuusikud. Lehtpuumetsadest on tuttavamad tammikud, lepikud ja kaasikud. Sarapuudest sarapikud ja vahtratest vahtrikud. Nimed viitavad asukohale ja keelemurdele. Lõunaeestlasel on kasemets kõivistu. Männimets on pedastik. Kui põhjaeestlane ütleb liivase männimetsa kohta nõmm, siis lõunaeestlasel on see palo. Nimedest näeb ka inimtegevust. Kui minnakse metsa saaja kirvega, sünnib sellest raiesmik või laastik. Kui puud palgid veetud, jääb maha paljude kändudega kännustik või kannistik. Päris moesõnaks on tänapäeval saanud lageraie ja harvester. Kui raiesmaale ilmuvad uued puuhakatised, võib neist saada noorendik, võib tulla võpsik või vitsamets. Seda, kas neist sirguvad uued nõmmed ja palud või hoopis tihnikud ja padrikud, näevad tulevad sugupõlved. Peaasi, et nad näeksid puude taga ka metsa.